NRC update tawdringai mamang da state asida census pangthokloi haibigi Paokhum Leingak na Ngasi-Hayeng Phaoba gi manungda Pirakpa ngairi haina Just and Fair Delimitation gi convener Jitendra ningombana phongdorakli ngasi wangkhayangom leikai da leiba World United Youth Club kinta pangthokhiba pawgi mifam amada Jitendra ningombana makha taraduna Manipur NRC tawdringai census pangthokpa yaroi haiduna JFT na lisang sitna khongjang changsinduna lakli haujik su makha tana tha sigi tara dagi hauduna ngasi Phaoba World Club asida Ahing yarek tu na khongjang changsili JFT na changsili ba khongjang gi manung channa ngasi Bishnupur district ki Nambol da leiba SK Women's College ki mahiroi sing na khongjang changsin bada police ki maikai digi mahiroi sing da chathaki ba thawung adu yaningde Sangsin ki ba khongjang adu state asigi tunglam chat ki damaktani haibasi state Leingak amadi Manipur police personnel sing na khara makhaidi khantha haningi tha asigi tara tare tagi haugadoriba census ki thabak asi tawgadoriba Tawgadoriba singnasu state asigi tunglam chatki dama khallaga saru yabiganu hairaduna hayeng pangthokadoriba 13 August Phaoba singi numit asida Manipur kannanaba khongjanggi saruk ama oina hayeng numidang pung 3 tagi 9 Phaoba maira rally chaduna Manipur kannanaba kholaw yauna no NRC no census haiba kholaw sing lawbiu haina miyamda appeal tawrakli ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 8ꯇꯒꯤꯅ ꯄꯨꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯎꯒꯗꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣ NRC ꯅꯣ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯒ ꯂꯝꯂꯝꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣ NRC ꯅꯣ ꯁꯦꯟꯁꯁꯀꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯎꯁꯦ ꯂꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ campaign for just and fair delimitation amadi chatminariba look mayamge mot sinjarga kanoda miyamda akoigi masigi wafumje mu thamjari aduga aroibada thamjaningbo wafum amana hojik yamna tanik